Valór 1075. Ba iha Eskola Sekundária São Pedro, mai ita-nia basa liman hotu ba iha hanesan primeiru lugár. Obrigada barak ba ita hotu ne'ebé mai partisipa ona iha eventu ida-ne'e. Agradese ba ita-nia estudante sira ne'ebé partisipa, ekipa júri, ita-boot sira iha mensajen ruma, molok ha'u atu bele taka ba iha atividade ne'e. Iha ne'e ekipa júri agradese, obrigadu wa'in no mestre ne'ebé mak akompaña ona, no hamutuk ho ami aniversáriu 10 nian. Ami mós hakarak informa iha ne'e katak ita hetan ona sé mak sai primeiru, segundu no terseiru, i ita-boot sira sei mai hamutuk fali ho ami iha 28 lokraik, hodi simu ita-boot sira-nia prémiu. Dala ida tan, ida-ne'e ami konvida direta ona, ita sei hamutuk fali ho alin sira, ho profesór, mai hamutuk ho ami iha 28 lokraik. Obrigada. Tuku 3. Obrigada barak ba ekipa júri. Obrigada barak mós ba ita hotu ne'ebé partisipa ona iha atividade ida-ne'e. Agradese mós ba imi hotu ne'ebé ohin rona ona ha'u-nia lian. Maski karik ohin ha'u lee pergunta sala-sala. Maibé agradese ba ita hotu. Ha'u Cidália Fátima, ha'u sei husik hela atividade moderasaun ida-ne'e. Ha'u sei fila fali ba iha ita-nia MC ba iha atividade ne'e. Agradese hotu ba ita hotu ne'ebé mai partisipa, agradese ba júri, agradese ba eskola sira hotu, hosi Eskola Sekundária São Miguel Arcanjo, Eskola Sekundária Cristal, Eskola Sekundária São Pedro, no mós ba profesór sira, no mós ba partisipante sira hotu iha sala laran ida-ne'e. Obrigadu ba ita hotu, ha'u Cidália Fátima, ha'u husik hela fatin ida-ne'e, no entrega hikas ba MC. Maluk sira, ita to'o ona iha rohan ba ita-nia programa sertame ba ohin loron nian. Obrigada barak ba ita hotu ne'ebé akompaña programa ne'e husi inísiu to'o remata. Obrigada mós ba konkorrente sira hotu ne'ebé fó ona sira-nia talentu, enerjia no espíritu kompetisaun nian ba ohin loron ne'e. No parabéns ba partisipante sira hotu, liuliu ba vensedór, Eskola Sekundária São Pedro, no mós ba sira ne'ebé seidauk hetan rezultadu ne'ebé sira espera, labele dezanima, no kontinua nafatin, esforsa no dezenvolve ita hotu nia talentu. Ha'u Maria Verónica, hamutuk ho ekipa servisu, la haluha hato'o agradese ba partisipante sira hotu, no mós ba patrosinadór sira hanesan Beleste, Heineken no Telkomcel, ne'ebé apoia ona ami-nia programa sertame ne'e, no la haluha hato'o obrigadu, no adeus.